أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم Gambiyanoolu. السلام عليكم Gambiya kanulaalu, Gambiya diŋolu mennu lafita i la bankoo la. M be ali saama la, m be kontondiroo dii la ali la. Misilimeyaa kontondiroo aniŋ Kirisitani kontondiroo. M be a fo la ali ye, kayiroo be ali ye, Alamaa kayiroo jiidi la Gambiya, ndeysaan. Ayiwa ali, a balafaa warata. A balafaa warata fo a balafaa ɲiŋ ɲoŋ moo maŋ a dandulaa soto. Bankoo meŋ less than 3 million. Less than 3 million, Gambia. Less than, meŋ laata miliyoŋ 2 kaŋ, wo dooyaata baake. Bari ka i faŋ koŋ, ka i la bankoo koŋ, Gambiya diŋo. Gambiya diŋolu be jee mennu ye Gambiya kanu. Bari ka i faŋ koŋ, ka moo kunciliŋo kanu, wo le mu Gambiya diŋolu ti. Ka buriŋ army la, fo a ye naki poliisoolu la. Security lu bee, army le faŋ fisaata domandiŋ. Bari Gambiya diŋolu, a ko ali ali faŋ kanu. Gambiya diŋolu, ali ali faŋ kanu. Ali ka ɲiŋ Adama Barrow meŋ je teŋ teŋ. Ɲiŋ Adama Barrow, a be bo la jee le, a kuyaata a ye, a diyaata a ye. Nte la n soŋkoŋ kee le ka diyaamu. Bii mu demonstration o ti. Moo wo moo si finti noo, finti ye taa, niŋ i maŋ saasa i be kendeyaariŋ. Ka a yitandi Gambiyanoolu la ko, ntolu le taa mu jaŋ ti. Bari ka faŋ jawuyaa, ka faŋ koŋ, biriŋ a lonna, mennu maŋ feŋ loŋ i si wo fo, bari mennu karanta Gambiya, wo lelu jawuyaata Gambiya diŋ karambaloolu ti. Nte si a fo ali ye Lansoŋ. Gambiya diŋolu meŋ ka loo, banku diŋolu meŋ ka loo, i ka bankoo peresidaŋo doroŋ ne support. Moo jawolu, moo kuruŋolu, mennu ko Adama Barrow nte feŋ ti, ɲaamaatoo leŋ, wayitoo leŋ, wo moo jawu diŋolu, bii wo lelu ka wuli ye a fo buka malu, buka sila. Ali malu, ali ke moo kendoolu ti, ali ke bankoo kanulaalu ti, ali bo faŋ jawuyaa la. Gambiya diŋolu, ali ali faŋ kanu. Gambiya diŋolu, ali bankoo kanu. Gambiya diŋolu, ali ali diŋolu kanu. Gambiya diŋolu, ali ali wuluufeŋolu kanu. Ali ali la furewolu kanu. Ali ali la bankoo kanu. Ali ali la bankoo diŋolu meŋ be wuluwo la, ali i kanu. Ali kana ke faŋ jawoo ti. Gambiya diŋolu ka wuli ye a fo, ka mansa jalayi meŋ ye a loŋ ko a maŋ futa a kono. I ye wuli ye ali fo jaŋ ne. Gambiya diŋolu ye wuli ye a fo ko Adama Barrow nte feŋ ti. Bari moo fuuriŋ diŋolu, moo malibaloolu, i fele bee be wuli ye a fo la, i ko Adama Barrow la mansakundaa, a la i ko duniyaa bee be nte Gambiya luusita a bee ti. Bankoo meŋ maŋ constitution o soto, wo le mu Gambiya ti. Bankoo meŋ ye a loŋ ko miliyoŋ 100, miliyoŋ 16, a dunta constitution o kunto. Moo fuuriŋ diŋolu loota, moo kuruŋ diŋolu loota, i ko i ye Adama Barrow maŋ lafi meŋ na, i ye bo jee, nte le ka a fo. I ko Adama Barrow maŋ lafi mennu la, ŋa wolu baa kondo. Mennu maŋ Adama feeboo, ŋa wolu baa kondo. Adama mintu maŋ haana. Ali ko moo meŋ ɲaamaata, ali ka a soŋ moo maŋ kendeyaa. Wo ye meŋ fo atolu ka bula wo nooma. I si a loŋ Gambia luusita the whole over the world. Gambia le mu banku luusiriŋo ti. Gambia diŋolu le feelita. Gambia diŋolu le maŋ kanoo soto la bankoo ye. Muŋ ne ka wo saabu? Mennu be mansa nooma, wo lelu ka wuli ye a fo mansa ye. Wo lelu mu wuli ye a folaalu ti, mennu be kooma moo kendoolu la kumoolu buka finti. Nte le ka a fo, n fele Birikama. Bari niŋ jaatoo maŋ batandi, ɲiŋ somandaa saayiŋ talansee tambita miniti 15. Niŋ baloo maŋ batandi, n ɲanta tara la ɲiŋ demonstration dulaa le. Because ŋa information o soto, ŋa a soto. Bari m be meŋ fo la ali ye ko, fankanu baloolu, fanjawolu, wuliyaa folaalu, naafiki diŋolu, mennu ko Adama Barrow nte feŋ ti, bii wolu naafiki diŋolu, wo lelu be wuliyaa fo la, nte le ka a fo. Naafiki kese diŋolu, mennu ye UDP neŋ, ye UDP baa neŋ, baataroo kono, ye Lansonkoŋ Key neŋ, ye Lansonkoŋ Key baa neŋ, ye Adama Barrow neŋ, ye Adama Barrow baa neŋ, bari i baa futuubali diŋolu, bii fele i be wuliyaa fo la Adama ye. Nte baa futuuta, Adama nte baa futuuta. Bari Adama ye baa futuuta wolu baa ti baake le. I baa le barakata i baaɲolu ti, i faa le barakata i faaɲolu ti. Ko nte Lansonkoŋ Key faa barakata wolu faaɲolu ti ɲaameŋ. M baa barakata i baaɲolu ti ɲaameŋ. Nte barakata i ti ɲaameŋ. Wolu meŋ ko maŋ ke feŋ ti, i maŋ feŋ loŋ, clueless people le mu i ti. I maŋ feŋ kalamuta. I te bankoo dadaa noo la. Bii wo beeyandiŋolu, wo lelu ye a loŋ ko nte sunta ko wolu mu beeyandiŋolu ti. Selfish diŋolu le wo ti. Nte le ka a fo. Ali buka malu, ali maŋ ali faŋ loŋ, ali moo sunkandiŋ daa kasariŋ. Nte le ka a fo. Atolu moo daa sunkandiŋo. Ali loota ali ye Adama Barrow baa neŋ jaŋ. Ali ye Lansana Conte baa neŋ. Ali ye diaspora neŋ. Atolu malibali casoolu. I maŋ a je bii ali be ali daa butu sunkandiŋolu yele la. N fele Birikama. Ɲiŋ mu malu baa le ti, i ko Adama Barrow ɲaalamaata. Wayoo le ka a boyi. I malibali maa, kana loo ka a fo Adama Barrow, a ɲoŋ president kendoo maŋ soto. Ite baa ye wuloo le suusundi. I faa ye wuloo le kuluu. Nte Lansonko le ka a fo. Ali buka malu, ali buka ali la bankoo miira. N maŋ yamfa ali ye, atolu mennu kafuta ɲoo ma, ali ye Adama Barrow, biriŋ ŋa a tambindi, a ye meŋ fo a maŋ a ke, n ko a ye bo jee, a ye moolu la moolu buutee, a ye moolu la moolu tilimbali, naafiki diŋolu koteke, ali ka wo Adama le faasaa. Ali ye karitewo fayi, ŋa karitewo fayi, a maŋ kaɲee, ali ye Mamadi Njai, IEC bee muumewo, n maŋ yamfa ali ye, Ala kana kayira dadaa ali ye. Amerika juubee, i ye karite fayi ko from 7 o'clock to 12 o'clock. Moo miliyoŋ 100 niŋ feŋ, i ye a la karitewo konti. Atolu naafikoolu, atolu haasidoolu, atolu fanjawoolu, atolu banku diŋ konnaalu, atolu banku konnaa diŋolu. Nte le ka a fo, n fele Birikama. Atolu banku konnaa diŋ, Alhaji Mamadi Njai, i niŋ i la moolu bee, Sambu Janjaŋ ɲiɲolu, atolu le mu Gambiya jawoolu ti. Atolu ko ali ka Adama Barrow le kanu. Atolu meŋ ko Yaya Jammeh te bo la jee. Atolu meŋ ko ali naata ke naafikoo ti. Bari ali ŋa taa, ɲiŋ banku a ko, ɲiŋ banku be tiɲaa la, nte niŋ atolu le kuŋo kaŋ, nte be jaŋ ne. N be Birikama siiriŋ. Haasidoolu, konnantewolu, moo fisiriwaloolu, moo jawoolu. Amerika fele karitewo fayi. Kunuŋ ko, janniŋ somandaa ye, janniŋ tiloo boyi la, i ye resultoo bee dantee. Atolu naafiki kesoolu. Ali buka ali la bankoo miira. Ali buka, fo ali ye a miira ali ka ɲiŋ kodoo meŋ suuɲaa, ali niŋ a be faa la le. Wo le be ali janna duniyaa, a be ali janna alikiyaama. Sambu Janjaŋ ɲiŋ be niŋ Alhaji Mamadi Njai le la. Aniŋ IEC bee kewu, nte Lansonko le ka a fo, naafikoolu meŋ be ali kono. Ali maŋ damaali, n be kendiŋo moyi la, a ko i ye suuɲaaroo ke ɲaameŋ, a ka a fo ali na uniform juubee, biriŋ seru n be i meŋ kibaaroo lamoyi la. Ali naafikoolu, ali si ali naafikoolu le maa, atolu IEC, ali bee kewu. N be ali bee le la, atolu meŋ ye dookuwo ke Adama Barrow ye, ali ko meŋ maŋ feŋ loŋ, ɲaamaatoo le, ali kana wo tambindi ɲaato, i ye a meŋ bankoo be kana la, ali ŋa taa. Haasidoolu, aduŋ n be ɲiŋ fo la i ye, Adama Barrow, niŋ i kooɲaata UDP la ɲaatonkoolu meŋ be ciyamaaniyaa la, i be meewoyaa la, i be kansuliyaa la, i te dahaa la. I te dahaa la, because ite mu president ti, i maŋ presidentyaa timmandi, naafikoolu bee danna wo la, Fabakary Tombong Jatta niŋ Seedy Njie, mennu ko te ke la feŋ ti, Lamin Kuyini Jammeh ɲolu, Mamadi Tankara ɲolu, wo naafikoolu i maŋ a je i be i nooma, i te ke feŋ ke la, niŋ i bota m be i soroŋ na i bi taa bunjawo to, wo ye i bori i ye taa duniyaa kono. Ko Yaya Jammeh taata ɲaameŋ. Tunduŋ ka maa tudaa noo. Tunduŋ ka maa tudaa noo. Juloo dunta ɲaameŋ, a ka joo wo le ɲaama. Ali ŋa taa. Ali be siiriŋ, ali be bankoo la feŋo tiɲaa la. Ali damaa, fo ali ye a meŋ ali ka ɲiŋ kodoo meŋ, a buka nte ɲaa bo de. A maŋ ke nte fee feŋ ne ti, because nte ŋa a loŋ ne ko, niŋ i ye meŋ joo wuli 100 la, nte fanaŋ ka wuli 10 niŋ feŋ soto le. Haa. Bari ali ŋa taa. Ali be sariyaa daŋ na, atolu meŋ ye Gambia la kodoo suuɲaa, ali bee be bori la, ali bi taa exile. Ali la minister naafikoolu, aniŋ director naafikoolu, perm secretary, Gambia moo kendoolu, wolu maŋ mansakundaa soto noo. Naafiki diŋolu meŋ ye mansakundaa soto, i ko Adama nte feŋ ti, i wulumaalu, i wulu feɲemaalu, musuto keetaa i wulumaalu. Yes, m bee te ke noo la kafu kiliŋ ti, m bee te ke noo la party kiliŋ ti. Bari i kera bankoo ka taama noo ba bankoo la saamali la. Bari ali ko moo meŋ maŋ feŋ loŋ, m bee ye a loŋ ko, ali ko a maŋ feŋ loŋ, ntolu le ye a dii a la, tooɲaa, tooɲaa, ntolu le ye a dii a la. I ka feŋ loŋbaloo dii moolu la, ite faŋo maŋ a loŋ. Because nte maŋ a loŋ ko Adama maŋ wo loŋ. Bari atolu meŋ ye a loŋ, atolu wulu kewolu niŋ ali wulu musoolu, i maŋ a je ali be ali feɲoolu palaa ye, a be ali je la feŋ te ke noo la. Gambia te taa dulaa to. N fele n ko n te finti la ka taa ɲiŋ programme to. Bari n be finti la saayiŋ, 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 n bi taa ɲiŋ programme to. Ɲiŋ programme meŋ be kaamaaloo to. N fele n be finti la n bi taa. Haa, n fele n be finti, niŋ meŋ ye n soto jee, a si n soto jee. Bari atolu naafiki diŋolu, atolu banku konnaa diŋolu, atolu haasidi diŋolu, atolu le ko Adama te ke la feŋ ti. Naafiki dinnu, moo kuntaŋolu, moo barakantaŋ diŋolu, ali fele ali wulumaalu be hawu hawu la, ali baataramaalu, n fele n bi taa kaamaaloo to, niŋ ali lafita ali ye n benduŋ jee. Baatara diŋ kenseŋolu, moo fuuriŋ diŋ kenseŋolu, ali ko Gambia, ali ka Adama Barrow tambindi n ko, ntolu le ye a dii a la, bari ko a maŋ feŋ loŋ, n maŋ wo loŋ. Atolu meŋ ka a ma, ye atolu naafiki diŋolu le maa ti. I maŋ a je ali bulata a nooma koteke. Ali naafiki kese diŋolu. N fele n bi taa kaamaaloo to, n be ministiroolu benduŋ ne. Foloo n kontita n maŋ kereyaa, bari n bi taa. Ala baraka baake. N si naa, niŋ n bota kaamaaloo to, meŋ be ke la jee n si naa a fo.